rennir og við byrjum þrýr, einn. Velkomin í Norður. Fyrsti þáttur. Mjög spennandi. Báðar með stressing í maðanum og tilbúinu í þetta og kannski spurningum að ræða kannski fyrst og fremst af hverju við erum að þessu og hvernig þetta kom til. Já, þetta byrjar náttúrulega allt bara á teg og kaffi í Kringlunni. Mm-hmm. Við sátum þar heilu klukkutímana, svona ef við hittast í hálftíma svo var það alltaf bara fjóri tímar og ræða til þessar kreppur og lífið og tilveruna og af hverju við erum eins og við erum og pæla mikið fólki í kringum okkur og okkur sjálfum. Og kannski helst að minnast á hver tilgangur okkar með af hverju við erum að þessu. Já, við sko náttúrulega báðar erum bara með mikla reynslu í bæði að vinna með fólki og líka bara að vinna með okkur sjálfar. Ég, þú veist, bara stanslaust í mörg ár er bara búin að vera að vinna í sjálfri mér og maður er svona uppskera einhvern veginn og hérna, og, þú veist, ég held að væri ekki til staður hérna, þar sem að manni bara öll feimnin er farin, maður bara hérna ræður við, þú veist, hugann á sér og einhvern veginn bara er að rokka lífið. Ég held að væri ekki til, skynu, ég held að ég er alltaf með einhvern svona vondan kvíða eða ekki nóg mikið sjálfstraust eða ég er ekki nóg eitthvað svona. En svo bara, þú veist, ég ætla að segja að ég er bara eitthvað á toppi lífsins hérna. En þú veist, maður er kominn á það stað að mér langar að aðrir upplifa þetta og þess vegna kannski erum við að gera þetta podcast. Já, bara tilgangurinn í rauninni, við höfum oft talað þetta og okkur, við erum alltaf báðar sjúkla athyglisjúkar og svona smá og algjöru plebbar en ofan að það hefur verið brennandi eldmóði að hafa áhrif og breyta einhverju og hafa, veistu, ég hef oft hugsað að minn versti ótt er að fara í gröfuna og veit að það ég hef bara ekki gert raskat í lífum mitt og gert kannski engum til góðs með því hvað ég gerði á svo jörðu. Þannig að hérna, og með að vera með þessari stanslausu vinnu að vinna sjálfum okkur og verða betri, það kannski getum við tekið einhvern annan með okkur í einhverja vegferð. Já, sem að verður til þess að lífi verður aðeins örlítið bærilegra og skemmtilegra. Já, af því að það er líka, hefst, ég er svona búin að koma að staði einhvern veginn að af hverju að vera aðeins að maður er ekki að hafa gaman. Þú veist, það var einu svona alltaf bara svona, þú veist, erfitt og reytandi. Og setningin hérna sem að Guðni kom með. Já, Guðni Gunnars er snillingur. Já, ég þarf að fara námskeið til hans. Ég hef búin að setja á saman mikið Ég fór á hérna, máttur athyglina námskeið hjá honum hérna, eftir að ég kom að Vogi. Tölum við það eins betur í einhverjum öðrum þætti. Tvíkil. Ég er alkoholisti. Ég segi þetta nokkur sem ég vikur því að fund. En hann segir, já, þú veist, ef þú ert, þú veist, pirraður, ef þú ert pirruð, þá ertu pirrandi. Já. Og ef þú ert þreytt, þá er það því að þú ert þreytandi. Og þú veist, þetta svo stuðar mann alveg fyrst, maður bara, hvað ertu að meina? Þú veist, ha? Ég er ekki pirrandi. Nei, ég man eftir ég las hérna bókin hans, hérna, í fyrsta kafla held ég sé að það stendur máttur athyglinnar. Já. Að það er, í fyrsta kafla kemur manneskja og það send, svona, bindir svona bandið á magan og er með kúki bandi fyrir aftur sig, þannig að þegar þú kúkar þá bindur kúkin við. Já, staðin fyrir að sturtu hana bara niður og halda áfram með lífið. Já, þá kúkaru nú er fólki sem ekki og bara bindir kúkin við og er alltaf síðan að horfa á kúkin fyrir aftur sig. Það er nákvæmlega eins og við erum að gera, við erum alltaf að horfa á mistökin fyrir aftur okkur og velta okkur upp úr fortíðin og það er kannski það sem við erum að fara að gera í dag. Og bara sleppa því að vera hrædd við það. Og finnast við vera bara nóg og líði ekki alltaf hálf illa og þóra kannski að kýla á tækifærin og þóra að mistakast og veit að það sé í lagi. Því ég held sko þessi hræðsla við að mistakast sé bara beintengt í þessi hræðsla við höfnun. Þú veist, að hérna, maður er einhvern veginn að er að halda að maður sé asnalegur eða, þú veist, allt það. En hérna, sko, segðu okkur frá rannsóknir sem við vorum að tala um áðan. Já. Með fóreldrana? Sko, ég hérna lærði heilsumarkþjálfun og það var ein rannsókn sem ég skrifaði niður hjá mér sem mér fannst svo mögnuð og hún er rauninni á þann veg að það er tekið í Harvard fullt af fólki, man ekki hvað nákvæmlega og ég skal bara finna það og setja þeirna einhvern tímann hennar meðlinn hjá okkur, hvað þessi rannsókn er. En það er í kringum svona 100-200 manns sem er tekið hérna í rannsókn og skoðað bara alls konar hluti en það er spurt hennan hóp, elska mamma en að pappi þig? Og
einhver helmingur segir bara já, þeim finnst það eins og fóreldrarnir elski þig ekki. Mm-hmm. Og svo bara kemur... hafa kannski heldur heyrt það þá eða... Já, bara hafa ekki, svona... finnst það bara í kjölinn bara í kórinu sína mm-hmm. að fóreldrarnir þykja bara í rauninni ekki vænt um þau. Og var einhver, hérna, var einhver smá partur af fólki, en það langtíma rannsók. Mm-hmm. Og eftir ákveðin tíma var tekin aftur hérna í manningið, það voru 10 ára á milli. Það bara mögnu, það var ótrúlega flott rannsók, mikið búið að leggja í hana. Og lagt, hérna, skoðað eftir 10 ár, hvernig er það hvernig fólkinu líður? Og 97% tæki eftir, 97% fólksins sem að hérna, upplifa það að foreldrar elskuðu sig ekki og væri ekki næg fyrir þeim, voru með langtíma sjúkdóma, það var krabbað meinn, það var... Nei! Jú, þetta var og búin að þróa með þessi lífstíl sjúkdóma sem eru raun allt þetta sem bara það sem við erum að díla við, þetta þessu algengstu sjúkdómar. Og það bein tengist bara í því, hvað bara finnast við vera nóg, hefur mikil áhrif á líkamann og bara frumyndar okkar og allt þetta, að við bara, ef okkur finnst við ekki vera mikilvæg, þá getum við bara í rauninni eftir einhvern langan tíma bara fara að þróa með okkur ykkur veikindi og sjúkdóma. Og ég fekk alveg einu pínu sjokk því ég sá þetta, hugsaði að ég ætla er í sér námið því ég nýbúin að eiga litla stráki minn. Og ég hugsaði bara, vá, þetta greinlega það sem ég þarf að vinna mest af, láta hún finnast hann vera svo mikilvægast í mínu lífi. Og er bara, já, þannig svona, þessi hérna, rannsókn opnaði alveg augun fyrir mér, sko. Af því að svo líka, þú veist, ef við förum að þessi í, af því að, þú veist, við erum náttúrulega báðar mömmur, þú veist, en við erum náttúrulega líka dætur, einhverja líka, og hérna, þú veist, bara frá því að maður var krakki, þú veist, það móta mann allt svo svakalega mikið, og þú veist, það myndast eitthvað svona hugsanaferli hjá manni, þú veist, bara eitthvað raunveruleiki, veruleiki sem að, þú veist, af því að heldurðu að þetta fólk sem að sagði nei, þú veist, ég sem rannsók, bara ég held að foreldrar minni elski mig ekki, þú veist, ég vil 100% trúa því að foreldrarnir elski börnin sín, þú veist, í stóru meðl, þetta sem hóp, vonandi. Alveg bara pottið, þetta bara finnur það ekki greinlega. Þú veist, það bara eitthvað sem vantar, eitthvað, þú veist, eitthvað tjáning, ég veit það ekki, og þú veist, það sem við heyrum, við svona setjum meiningu á bak við það. Þannig að, þú veist, ef að eitthvað segir við barnið sitt, þú veist, hvað er að þér, getur ekki bara gert þetta og gleymir svo að segja, þú veist, hún segir þetta daglega og hættu nú þessu rugli, hérna, bara drattastu í skó eða þú veist, eitthvað sem að ég er alveg segum að segja við barnið mitt, og þú veist, bara pyrringur, þú veist. Farðu í skó, krakki. Getur þið bara drullast til að gera sér. að gera. Nákvæmlega. En þú veist, ég segi samt líka 4 sinnum á dag minimum við hana, bara, veistu hvað ég elskaði mikið. Þú veist, þú ert mikilvæg fyrir mér, af því ég bara, mér langar að bora því inn í hausinn á henni, þannig að það sé hlut af hennar hugsanarferli, þú veist, hún er mikilvæg. Og ég held að þetta sé það sem gerist hjá svo mikið mörgu fólki að það einhvern veginn bara myndast sá raunveruleiki að það hugsanarmynstur að það bara heldur að sé ekki mikilvægt. Ég núna að fá svona pínu aha moment núna, við erum að tala um þetta vegna þess að ef ég bara opna mig og bara virkilega og ég ætlaði ekki að gera bara í dag er það að ég náttúrulega á strák sem 3 ára að vera 4 ára og hann allt í einu verður bara á leikskóla og líður bara ekkert almennilega nóg vel og hérna það kemur barnasálfræðingur á leikskólan er bara eitthvað svona að skoða krakkana í hópnum og eitthvað bara vegum Reykjavíkurborgar og hún kemur til mér og segir við mér, ertu búin að skoða strákinn af hverju hann er svona skrítinn í nýju umhverfi og ég fer bara há og ég fer alveg inn í mig og líður ótrúlega illa. Já, ég bara hvað, ég tek alveg geðveitt inn á mig, þegar ég vissi ekki að tek einhvern jafn mikið inn á mig eins og stráki minn. Það bara þetta er minn veikiblettur. Bara akkilesa hæll. Og ég hugsaði bara hvað er máli og hún segir mig að hann er með frammistuðu kvíða. Wow. Og ég bara, hann er 3 ára og ég alveg hvernig, og þá tók ég eftir eða alltaf þegar hann þurfti að gera eitthvað verkefni í alvörinni, bara klæða sig í skó eða eitthvað, þá var hann hræddur að gera mistök. Wow. Hann var kvíðinn fyrir því, hann er 3 ára og ég hugsaði, þú veist, og hún sagði, ég get kallað þetta alls konar nöfnum, hann er viðkvæmur, hún sagði eitthvað svona alls konar orð og ég hugsaði bara, ég á lítinn strák sem strax byrjar að hræddur við að gera mistök og þessi framistök og ég hugsaði bara, af hverju er hann með svo mikla pressa á sér, er það að ég er að leggja nánám og meðvita hvað er ég að gera vitlaust í rauninni til þess að valda því að þessi strákur minn sem að á blómstri í öllu umhverju verði bara kvíðin í rauninni og hrættu við að gera mistök og þetta er, ég ætla ekki að ræða þetta í dag en ég hugsaði bara um að ræða þetta, þetta kveikta perana hjá mér, þetta sem er ástæðan fyrir við ætlum að gera þetta er það að við ætlum bara
tala hrátt og vel bara alls konar hluti sem við erum að upplifa og fáum mm-hmm. til okkar fullt af flottu fólki sem til fyrirmyndar og við getum lært á því við erum alltaf bara að vilja læra. Læra og þú veist, maður að fara að klessa og skrýljón veggi sko, mm-hmm. þú veist, en það þá sem maður rankar við sér þú veist, mm-hmm. ég bara elska alla steypu veggina sem ég hef klest á í lífinu, mm-hmm. af því að þú veist, annars væri ég ekki hér mm-hmm. en þú veist, ég bara út frá þessu með þú veist, börnin, af því að þú veist, við vorum einu sinni öll börn mm-hmm. og þú veist, við upplöðum eitthvað vist uppeldi og þú veist, ég held bara af því að þetta að maður setja meiningu á bakvið eitthvað mm-hmm. þú veist ég einhvern veginn bara segi við barnum mitt bara, þú veist, hún náttúrulega líka var að fjórara í janúar hérna, þú veist, ég bara segi orðrétt við hana bara þú veist að það má, þú veist, ég segi passa að detta ekki, mm-hmm. það má alveg detta mm-hmm. en hérna, þú getur meitt þig mm-hmm. og þú veist, og bara fer einhvern veginn með henni gegnum og þú segi bara, þú mátt gera vitlaust mm-hmm. þú veist, bara þannig hún heyri það mm-hmm. Það þá hvernig friðar að mína samveg sko af því að hún líka, þú veist, hérna, ég vil ekki að hún fari í, þú veist, þegar hún að skapa eitthvað að lita og hún bara byrði blíjant og strókliður og bara, mm-hmm. ég ætla bara að gera einu sinni og engin mistök, mm-hmm. þú veist, ég vil bara hún lita út fyrir línurnar og bara pröfa sér áfram, mm-hmm. einhvern veginn. Ég gleymi líka þú segir, má gera mistök, minn lardum kom seinna í tíðinni, mm-hmm. mjög seint, eða það er hérna því ég var að byrja að vinna hjá Dale Carnegie að þjálfa. Og viku fyrir á maður að senda svona staðfestingapóstum hvort að aðlinn sé að fara að mæta. Já. Og ég gleymdi því. Svo fæ ég póst frá yfirmanni mínu sem þetta er Nonni. Mm-hmm. Ógeðslega skemmtilegur og flottur. Og hann segir mér, ertu búin að senda staðfestingapóstinn? Og ég bara, ég svona manneska sem fæ svona, ætla bara að segja, kúkasting. Já. Ég maður bara, guð, bara, ég ætla að vera búin að gera þetta og ég ætla að standa með 100%, ég vil líka láta að standa með einhverjum mistökum. Mm-hmm. Og hérna, gleymdi að senda póstum, hann segir við mig, Ég bara beðið eftir að myndi taka á beini, yfirmenni oft þannig þú vilt standa fyrir yfirmennum og hann segir hérna, Silvía, það má gera mistök, mm-hmm. senda bara póstun út núna og græja þetta, hérna ég græja þetta og senda hann, hérna komið, flott, myndu það alltaf Silvía, það má gera mistök og ég fekk bara, takk, að bara eiga svigrum, að fá þetta svigrum og þurfa ekki alltaf að vera fullkomin mm-hmm. í starfi og líka þú veist ekki það, maður vill alltaf standa sig 100% alltaf, en að bara yfirmenni manns, bera það mikið traust fyrir mann og virðingu og segi bara, hann segi sjálfur, ég geri 100 mistök og ég læri það svo mikið á honum mm-hmm. og umburalindi mitt líka bara út í verum, eins og oft tala um þetta hérna, aumingasyndrúm í samfélaginu okkar. Já. Það vill lengi vera aumingi, það má aldrei gera mistök. Já, það er aldrei að gera 100%. Það er veikur í vinnu, þá hugsa ég instantly bara ef ég þarf að ringja minn veika, bara guð, þú veist að halda mm-hmm. allir að ég sé aumingi. Mm-hmm. Mm-hmm. Í alvöru, ég bara mm-hmm. fer í eitthvað svona hérna... Það er bara þannig, og þú ert með samvinskupið þegar allan daginn bara, ég er veik, ég finn það, ég er stífluð, ég er að fá heita meira Ég gæti alveg farið svona að smita allar skilur, mm-hmm. þú veist, það er bara ekki málið Þetta er bara þetta aumingjasyndrúm, við erum svo hrættum að vera aumingjar á Íslandi, við erum of Það er alltaf bilar kröfur á þessu landi, en það eru samt við, þú veist, það er ekkert landið eða samfélagið sem situr þessu kröfur, Nei, heldur erum við öll einhvern veginn saman í að Sérstaklega svona... eftir að samfélagsmiðlar komu, þá náttúrulega bara horfum við á þetta og erum bara Við erum fullkomin ekkert að það er ekkert að hjá mér Það er allt fullkomið Ég er bara flott, ég hress Ég hef aldrei gert mistök, ég hef aldrei hlaupið hennar ekki Og ég er, eins og ég segi, Beyoncé Ég er Beyoncé Í hverju var hann eitthvað You're not Beyoncé Hann eitthvað Rude Ég dey Ég elska Herðu, já, sko Akkur eru samt svona hrætlega að gera mistök Það er óþægilegt Herðu, ég var að segja Sko, ég er náttúrulega líka þjálfa hjá Deil mm-hmm. Þú veist það Ert þú það líka? Gaman að sjá þig Hérna, þú veist Og ég er alltaf að segja við þáttekjarnar á námskeiðinu hjá mér bara það er ein regla, það má ekki vera fullkomið. Ein regla og það er að negla, djúk. Ég er að gerast. Það er að negla. Nei, ok, haldum það. Takk rapmenningin í Íslandi, ég elska þig. Hæ, ég er að til Hérna, þú veist, ég segi alltaf við þau og hérna aðstofmenn á námskeiðinu svona bara vill maður gerist mörg mistök og við getum mm-hmm. af því þannig vöxum við, þannig lærum við. Mm-hmm. Herðu, svo bara, og ég hef nú segið þetta lengi, mm-hmm. svo geri ég bara mistök daginn. Og ég fó bara í kleinu, mér leið bara illa já. Og ég svona, já, takk líf fyrir að bara svona, hello, þú veist, walk the talk, já. Ég var bara ekki með að gera svona það, þú veist, þetta voru ekki stór mistök, en þetta voru svona Ég veit hvað mistök þetta voru, ef þetta voru ekki mistök, já, en ok. Þú veist, ég samt svona vildi ekki gera þetta, eða þú veist, gera þetta svona. Aumingasyndrúm. Aumingasyndrúm, já. Ég er aumingi. Nei. Nei, þú veist, og ég þurfti bara, hérna, tvo daga í að svona,
stilla mig af mm-hmm. og bara ef að slaka þá mm-hmm. hérna, þetta er ekki svo mikið stórmál mm-hmm. og nú bara læri ég af þessu, ég gera öðruvísi næst en það var svo gott að finna samt, þú veist, það er alveg svona það er óþægilegt að gera mistök sem að maður maður vill að störa fylgkomin já, þú veist að því ég er alveg klúðurð mm-hmm. þú veist, fyrir framan hópa fólki eitthvað tíma bara glemdi ég óslega mikilvægu í útskrift, þú veist, mm-hmm. bara 70 manns í salnum og ég bara, já, og takk kærlega fyrir komin og byrja að klappa og þú veist, aðstofan það verið bara, halló, þú glemdir mjög mikilvæg partí ég svona, já, nú, hérna setist aftur niður, ég feilaði þú veist, og mér varst það ekkert máli einhvern veginn, fyrir framan fólk svo eitthvað mistök sem að enginn fann fyrir eða sá sem að ég bara svona, þú veist, læstist þrá ekki að bara Bara hvað ekki, ég var örugglega ekki búin að fara að fundi í tvær vikur að þá kemur þrá ekki einsina, hello. Já, nákvæmlega. Nei, svo hugsa við líka og þið þekki þetta öll bara þeir sem er að hlusta að þegar við getum öll hérna fari í gegnum þetta hjól, þeir kvíðin fyrir einhver, stressu fyrir einhver og þeir komið svarið. Nei, tökum annan ring í heilanum og pælum aftur í þessu hvernig við getum farið í gegnum þetta. Herðu, svarið komið aftur. Nei, tökum annan ring aftur og fá bara aftur illt í magann og við erum bara, já, geðveikt og við erum bara í alvörunni að drepast í maganum út í við getum farið svo oft í gegnum hverju hluti. Já. Og velta okkur upp úr samt eftir við komum svara og veist nákvæmlega hver útgangspunkturinn er. Þú veist að ég þarf að byrja að segja við sjálfa með það sem ég segi við dóttur mína. Þú veist, fjögurara. Þegar hann byrja bara eitthvað Þú veist, það bara væla stanslaust Guð minn almáttur, hjálpi mér Þú segir þegir Nei, ég segi ég ekki þegir Ég er svona, lappa kannski einhvers staðar inn í læst herbergi og segja það er kotta, þú veist, til að hleypa því út Þegir Nú brakar og glásni hljóður í að fólki Spark, spark smá Nei, sko, hérna, hvað var ég að segja? Já, ég segi við hana Hérna Ég segi við hana þegar hún að væla svona og, eða, veist, og bara er í sér of hugsa og eitthvað svona bara eigum við að væla eins meira eða eigum við að finna laust og undantekningulega segir hún finna laust Þú veist, ekki segir þetta ekki sjálfa mig Já, nokkvæða Bara á ég að velta mér upp á drullupollinum í viku Ertu þreytt eða ertu þreytandi? Já Eða er ég, þú veist, svöng eða svöngandi Krakkar En þú veist, það er samt deadly combo, sko Ef ég er bara ósofin og sérstaklega svöng mm-hmm. Þá er bara eitthvað að tala um mig Þá er ég bara leiðileg, sko Þetta er enn moment í gær Það er öllum drullu samvönda moment Já. Já, var ekki bara Hvað gerir helgina, ef það er drullu sama Let's move on Já En hérna En mér langar samt aðeins að fara í Af því við erum báðarlega sálfræði mm-hmm. Og Og slemmi ekki svona, kúplum í, þarf að pýra mitt að maðslóðs. Já, nei, ef að þú veist, ég senda þau á þau daginn. Ég sendi ég að, sko, þarf að pýta, pýta mýta. Þarf að pýra mýta, maðsló, og ég man eftir ég tók hérna mynd á honum. Út af því að þetta virkar alveg svona súrt og þræðilegur, þú veist, pýra mýti. En þetta eru grunnþarfir. Þetta eru bara grunnþarfir lífsins. Og ég... bara kveikti og tengdi geðvegt vel við hann eins einföldur hann er ok, grunnurinn er bara þetta líkamlega, við þurfum hérna hvíld næringu, mm-hmm. þú veist, góða heilsu mm-hmm. og svo fyrir ofan það kemur, þú veist, við þurfum hérna skjól og öryggi já. Og svo fyrir ofan það, þá kemur þörfin fyrir að tilheyra bara, já, það er reynir pæli ef við hugsa þetta fyrir ykkur sjálf, er bara það það er bara það matur sem er bara til að líkam virki mm-hmm. og öryggi Svo í þriðja mikilvægasta í líkamanum er það að við þurfum að finnast við tilheyra einhverjum. Já, vera elskuð. Og vera elskuð. Finnst mér skrítið þá að við séum alltaf að setja allt inn á Instagram eða samfélagsmiðla. Like eða, me. Já, like svona, me. Love me. Já. Við erum að það þriðja grunnþörfin okkar er það að við þurfum að tilheyra hópi. Vá. Og það er samt svo fáránlegt og svo þegar fólk segir, nei, mér er drullu sama. Þeir eru ekki drullu sama. Nei. Þetta er eins og ef ég myndi að segja við, mér er skít sama hvað fólki finnst. Hvað hugsaðu? Nei. Þeir eru okkur skýt saman kannski hvað Gunni þarna þeir finnst en þú mútur ekki vera skýt saman hvað mamma þeir finnst á eða Já. Það er alltaf einhver sem þú ert að pæli og hver mér áttur hann að geðjast það Já. Er bara spurning hver það er þú getur sagt eitthvað að ég á mér skýt saman hvað Vestló finnst mig mm-hmm. en þeir eru kannski ekki skýt saman hvað Kvennó finnst mig þetta er bara, Já. Bara spurning hvert þú setur það þeir eru aldrei sama Nei. Og mér langar að hitta manneskina sem er drullu sama hvað mm-hmm. öllum finnst Já. Og eins og við höfum oft talað og við tökum fyrir að þegar við erum að þjálfa á svona mm-hmm. þá segjum við hvað þið hræddust við í lífinu mm-hmm. og
bara alltaf og hver er ykkar hindrun það álit annara og þið sjálf pæli því að þetta þessi einu hindrana sem fólk segir, ég búin að þjálfa hann í 6 ár þetta þessi einu hindrana sem fólk telur upp álit annara og þau sjálf og hugsanir þannig að þau eru að hefta sig og það til önnur samt nöfn yfir þetta eins og kvíði þú veist, þessi frammistöðu kvíði þú veist, þetta hérna veri ekki nóg, þú veist, einhver hafni manni að því maður stendur sig ekki nóg vel eða eitthvað, þú veist, þetta alltaf í grunninn ótti og ég man líka hérna einhvern tímann, ef þú hugsa þetta fyrir þig efa og þeir sem eru að hlusta það að röddin í haustum á okkur oftast mamma ykkar eða pappa ykkar já, eitthvað sem búið að bara búið að eitthvað, þetta einhver rödd efans í haustum á okkur annarkvort pappa ykkar eða mamma ykkar, það oftast þannig svo 90% tilfæðu, ef þið hugsið þetta eða þú veist, neikvæð vinkona eða já. Þú veist, eitthvað svona lykil manneskja kringumann sem bara svona svo tekur gett marka á greinlega ég verð að segja reitt hérna, þú veist, þegar fólk gespar geispa maður, af því að það bara smitar geispa smita, við þetta það allir og ég var að lesa um daginn, þetta bara líffræðilegt, af því að frumurnar í manni, hérna herma eftir því sem er að gerast í kringum okkur Silvía ég er ekki að djóka, þannig að þú veist, og hver var að tala um þetta, ég þarf að finna það þú veist, hann var að tala um bara og hvað heldur þá gerist ef þú umkringið mannesku allir sem að búa heima hjá þér eru síkvartandi og allt óslega erfitt og bara neikvætt. Og þú bara svona einhvern veginn morfast, þú veist, inn í það andrúmsloft og frumurnar þín að bara meðtaka það. Já, þá er ég líka svoleiðis. Þetta er líffræði. Þetta er náttúrulega líffræði, við tölum við rannsóknir bara í byrjun þáttarins. En það að, þú veist, við greiðlega hugafari hefur það mikil áhrif á líkamann, við getum þróa með okkur langtíma og varandi sjúkdóma út frá hugafari. Þannig að þetta er náttúrulega bara, þetta er eiginlega bara, við erum umhverfi okkar og við erum svolítið að spegla okkur í öllu, hvort sem að sé einhver einstaklingur eða einhver hópur eða það er alltaf einhver sem er að fara að hafa áhrif á okkur. Þess að þessi, hérna, píramíti Maslow alveg bara magnaður og hæsti tindurinn er svona, þar sem að tala er að þú veist Oprah Winfrey og Dalai Lama séu staddir, þetta fólk sem fara að vinna til góðs, bara til þess að vinna til góðs, ekki til að græða neitt á því, ekki og til þess að vinna í sér líka, já, og alltaf að vinna í sér sjálfum svo sjálfsþróun, ekki fróun heldur þróun já, hafa, hafa bara hafa, hafa, kunnsleik alltaf nei, þú veist, það er efst, já, að hérna vera alltaf að bæta sig til þess að bara, þú veist, vera með í heiminum, hjálpa öðrum, þú veist, það snýst ekkert mann sjálfan einhvern veginn. Eins og okkar mottó líka er svolítið, þetta allt ykkur, ekki okkur. Þú veist, að ástæðan fyrir við erum að gefa þetta út er það að okkur langar bara að einhver njóti góðsáðu ef það að fara að gerast og þetta vekur eitthvað af sem við tölum vekur upp umhugsunar að það sé svolítið svona þá er sigrunu náð fyrir okkur bara líka að vera þú veist, mannlegar af því að ég, bara fyrir mig ef ég hlusta á eitthvað eða horfa á eitthvað og ég tengi þá er ég svona, ég er ekki ein og þetta bara ástæðan fyrir að allt svona virkar þú veist, bara hérna, fólk kannski sem að þekkir ekki til dæmis affundi eru bara, hvað er í gangi hana það eina sem gerist er bara fólk tengir, ég er ekki ein En ég meina, þú varst sjálf bara þannig þegar þú varst að byrja það ekki. Þú varst bara eitthvað á ég að fara Jú, jésús. Já, þú varst. Ég bara, ég get ekki, nei. Já. Nei. Bara skýt með þetta. En svo, þú veist, bara, ég gardu út, ég gardu. En þertu viskubrunur sem ég drekk reglulegur til að sækja mér. Og ég drekk ekki. Já. Tjúk. Já. Svo andrúlega lótt. En þú veist, jú, við erum gott tím. Við erum gott teimi og hérna, en við ætlum líka þess að ræða svona eins og tilvistakreppuna þegar við erum á miðsti og svona Í grunnskóla? Já. Einmitt. Þar fyrir við í gegnum sjálfsmyndakreppuna. Veistu og að ég var að segja, ég var að rifja upp með, hérna, ég var að þjálfa 13-15 árum daginn og ég var bara, þú veist, í alvörunni talað þegar ég var 13 ára eða 14 ára, það var seint, sko. Þá var hérna, ég var svo ógeislega hrædd af því ég var ekki hérna, kom með brjóst og ég var ekki byrjað túr og eitthvað svona og besta vinkonum mér var bara bomban í bekknum og eitthvað og þú veist eitt brjóst að mér byrjaði að vaxa en ekki hitt þannig ég var ekki með neitt hægra brjóst og bara svona bombing vinstra
Töff. Það var bara svona og ég man svo vel einmitt geggja töff. Ég bara ég grét og grét og grét og grét. Æi. Þú veist af því ég var bara hvað er að ske? Verð ég bara með eitt brjóst? Ég er ömurleg. Ég get ekki verið svo allir hinir. Þetta er bara mottó manns á þessum aldri. Bara ég vil ekki ég vil vera með. Ég allt svo vandræðalegt, allt svo glatað. Það bara, það þarf alltaf reyna að finna leiður og svo þetta svona mikið, yeah. þú horfir á sjálfsmyndagrefinu fram en svona Nei, þú veist hvað, ég bara fer ekki í skólan sko Þetta bara að þú veist fann að tala þeir í þessu, fann að vera eitthvað svona Hvernig hef ég hafa mig til að vera töf, þannig að fasið þeir fara að vera eitthvað svona Maður bara af hverju gerist þetta og ég man eftir því ég var svona Maður vill bara viðurkenningu, bara þú ert cool Ég bara hugsa um verðli mitt á þessum árum var bara Ég ekki cool, ég er ekki cool. Nei, í alvöginni, ég var svona líka. Ég byrja að tala þessi, ég var svona eitthvað, nei, eða þú veist, ég var bara eitthvað að fara að hitta vinkunum mína, sko. Einmitt. Og maður trúir engu sem maður neitt segi við mann. Þú veist, ég man að þetta brjóstadæmi, þú veist, mamma var bara, þetta kemur, slaka á. Veist hvað ég gerði? Ég gat ekki slaka á. Veist hvað ég gerði til að stækka með brjóstin þegar ég var 12 ára? Nei, hættu. Það sagði einhverju, veit, hoppa nógu mikið. Og það myndi bara skinni hristast það mikið, það myndi bara stækka. Og eftir maður stóð í hennar baði og var að hoppa. Nei. Jú. Ég var búin að gleyma þessu. Það var pabbi komin herbyggi inn á bað. Hvað ertu að gera? Hoppa? Jú, nei, ég sagði. Ég reyna að stækka með brjóstin. Ertu vangin? Ég var bara... Og ég var svona er í glötu og þegar hún fannst þetta svo hallarisleg þá var ég ekki það bara og var það ógisla glötu og ógisla hallarisleg en ég var samt aðeins og ég gerði oft Já Og þess vegna er mér stór brjóst í dag Nei, ég er að grínast Silvía viskubrunnur Já, krakkar Þið megin nýta ykkur þetta Nei, þetta virkar ekki En þú veist þetta er samt Hérna Maður þarf einhvern veginn að læra að bara það er í lagi að gera mistök og þú veist, ég hugsa líka oft svona, ok, fólki kannski finnst maður rasnalegur og það pottið eitthvað að hlusta á núna og bara, einmitt hvað ruglutallar eru þetta þú veist, eitthvað svona og það bara alltaf lagi, þú veist, það bara hérna, það bara holt og gott fyrir mann að vita að maður ekki bara hérna, fúlið fem frábær alltaf, skiljuru en, hérna mér, það, þú veist, virka svo ógeðslega ógeðslega mikið mjög vel frábært, helalalala það virkaði mjög vel fyrir mig að ég man ekki hver sagði það við mig, ég held að pappi hafði sagt það við mig hérna, þú veist, það skiptir ekki máli hvað einhverjum öðrum finnst mig þú veist, eða það, nei, jú, þú veist, það kemur ekki við það kemur mér í alvörni ekki við hvað einhverjum öðrum finnst mig af því þetta eru þeirra hugsanir, Já, það hérna, ég ætla að taka þetta inn á mig og velta mér upp á þessu Þú veist, þegar maður pælir svona einfalt í þessu, þetta eru hugsanir hjá okkur ég sé þetta ekki einu Þú veist, af hverju amma bara eitthvað Þú veist, hvað, hver er eiginlega að hugsa hvað mig? Það er bara Það kemur mér ekki ras í bala við Ábyggulega bara, eins og maður segir, þú veist svona pínu Hvað segir maður svona tala? Sjálfhverfa? Sjálfhyggja Og svo þegar maður losa sig við þetta, að þá eitthvað niður bara svona, ok. Guð, hvað var létt. Já, og þá bara, ég tók bara blað, skrifaði niður bara hvað finnst mér mig, já. Og hafði bara jákvætt, þú veist, passa að því að röddin í hausnum getur stundum verið svona, já, þú mætti nú að gera þetta betur, og þetta, og þetta. Nákvæmlega. Og svo er þetta bara fín, og þetta ágætt. En málið er svo annað, að svo segir að þú gerir þetta, ég er svo ána með að þú gerir þetta. Já. Það er nefnilega ekki allir sem að það er ástæði fyrir því að þú hefur gert alveg ótrúlega marga hluti, en það er því að þú hefur líka, þú ert markvist að byggja þig upp og verða til þess að vera betri, og þú svona mann sem vilt alltaf vera betri manneskja, hvernig þú læri leiðir og svona. Já. En það ekki allir sem gerir þetta, og ég myndi segja, þú veist, að lagt það er allir but not so common, eins og maður segir að þetta er ekki, það gera ekki allir allt sem að það heyrir, kannski svo heyrir einhver því að segja þetta núna og sagði, ok, nú gerir ég þetta, nú kýlir ég þetta svo bara steppið því en ég meina, við höfum með það heila eilíð og bara betra að byrja í dag að reyna að vera aðeins skári manneskjaldur en í eftir 20 ára eða 10 ára eða 5 ára eða ég vil ekki vera 70, þú veist, bara ef að lífi leiðir að ég verði það guðmjöld, þú veist ég vil ekki vera þar og bara sjá eftir að öllu sem ég gerði ekki, þú veist, og þetta er svona klysja, þú veist, þetta kvóts út allt, eitthvað svona, þú veist, versta eftirsjáin er það sem þú gerðir ekki. Já. En pælum bara aðeins í þessu, þetta er í alvörni, þetta er svona, ég fæði svona sting í magan og bara svona tilfinningu að hugsa það, að bara hafa ekki mikinn tíma eftir
og hafi ekki gert það sem ég vildi gera af því þorði ekki eða einhver annar sagði að vera asnalegt eða eitthvað svona það bara kill okay, það svo mikið kill nei, alveg nei, það algjör kill en það ekki, þú ætlar að segja mér hérna með mistökin af hérna rannsóknin að gera mistök já, hérna Ragna nýri deil, sagði mér frá þessu það var sem sagt kennari sem að var með svona leirpotta námskið eða þú veist svona hérna bekk leirpotta gerð og hann hérna gerði rannsók þannig að skipti hópnum í tvennt og þú veist það voru hérna 30 manns og 30 manns eitthvað leis og ein við einn hópin sagði hann hérna þið fáið einkun í lokin fyrir bara þú veist fallegasta pottin þetta keppni og þú veist það vera veitt verðlaun í lokin fyrir fallegasta pottin og hérna þau bara ok og sá hópur fór beint í að bara þú veist hérna googla horfa alls konar vídeo þú veist kynna sér hvernig þau ættu að gera fallegasta pottin og hérna lásu og undirbjögu sig og gerðu svo einn bara fallegan pott þú veist einn pott og hinn hópurinn fekk þau tilmæli sem það já örgla hann sagði við þau að hérna fyrmæli já nákvæmlega takk hérna, þeir sem eru að hlusta ég lenti í þessu, ég er svona að reyna að segja þeim sem eru að tala í podcastinu svona, fyrmæli, þetta er fyrmæli. þetta en hérna þau fengu þau fyrmæli að sem sagt verðlaun yrðu gefin fyrir mesta fjölda þessi fyrir fjölda potta sá sem myndi gera flesta potta svona leirpotta, fengi verðlaunin þannig að þau fóru bara beint í að byrja þú veist, þú gerðu bara litla stóra, hérna langa, mjóa, þú veist alls konar potta og hérna, svo sagði hann þetta við þau svo í lokin þá getið þið hérna, þú veist, verið með í keppninu um fallegasta pottin, en þið fáið samt þú veist, við veitum hérna velum fyrir fjölda og hérna undantekningalaust þú veist, þegar allt var komið saman þegar að, þú veist, báðir hópanir voru komið saman í keppni þá voru lang fallegustu pottarnir í þeim hóp sem að gerðu eins margóðu gátu. Og var ekki rætti við að gera mistök og já, voru bara gera framkvæma og hérna pröfa sig áfram þú veist, og meðist svo geggja pæli í þessu af því að þú veist, maður er alltaf svona, ok, ég með ykkur hugmynd eins og til dæmis þetta podcast þú veist, bara ykkur hugmynd sem okkur langar hindi framkvæmt og þú veist, það er svo mikil hætta á að bara fresti þessu inn í hið óendanlega Google hvernig við getum orðið best já, það og það er ekki hægt að byrja þú veist, fullkomið Nei. Það er bara ekki hægt Nei. Og þú veist, ég held að svona taki bara, þú veist, bara ára tugi, jafnvel, mörg ár að bara fínpúsa, þú veist Mér erst líka punkturinn sem við rættum og við erum að þjálfa líka mikið ungu fólki sama og líka bara fullorðið og fleira er það að hérna að þetta unga fólk að misti þegar við tölum það að þegar við byrjum að þjálfa fyrir svona rúm 6 ára síðan að þá voru allir að nota við sem herðu það verkefni við ætlum að gera stórt plakat og eitthvað rosa flott og allir að nota liti og allir krakkarnir bara ráðast á litin að byrja að teikna og eru að teikna alls konar liti á plakat í dag það er þetta bara ekki munurinn bara sá að við segjum ok við ætlum að gera plakat við ætlum að gera auglýsingu þið með lita eins og þið vilji og það fara allir að ná sér blýant og stróklur ég hef ekki þessi stróklur í boði en ég er alltaf spurt Aftur strókler Og af hverju ætla þetta sé? Já Nei, alveg, veistu hvað þetta er sorglegt? Þetta er svo af hverju ætla á sex árum sem er svo mikið munur að krakka sig óheika hlaup í litina og tilbúin að vað í verkin og bara alveg sama hver, þú veist, bara reynast þetta besta í staðin fyrir einn dag eru krakkar að ná í blíjant og strókler til að passa að vera sér fullkomið og sem þau getur strókað út og svo kemst það ofan á það þá stundum eru plakkatun ótilbúin út þegar þau eru, þú veist, Og mikið að pæla í hvernig þau ætla að útsetja og svo spurði enda spurninga, er það rétt hjá mér? Já, það er það líka. Gerðu bara elsku kjarta mitt það sem þið langar. Á, ég geta svona. Já. Ég segi alltaf, nei, þú átt ekki að gera neitt. Gerðu það sem þið langar. Já. Og það er einhvern veginn, það er alltaf einhver fullkomur leið sem þeir ættast til að leitast við frá oft út í þau kannski við erum að þjálfa að þá spurðið okkur aðstofamenni eitthvað að maður svona gerði það sem þið langar að gera hætt að spurja mig hvernig þetta fara að því út í að mér alveg sama Nókvælega. Leiðið þín flott, hún fullkomur eins og hún Bara ef þú ert ánægður, stolt að þessum vart að gera, þú veist En við getum svolítið yfirfært yfir á lífið okkar, við erum alltaf svona eitthvað, er þetta rétt? Er ég að fara í rétta átt? Má ég vera hér? Þú veist, þetta er einhvern veginn alltaf svona, bara, við erum alltaf að sækjast eftir einhverju samþykki frá fólki
hvort við séum að fara í rétt átt. Farðu bara í einhver átt. Hlauftu á vegginn, gerðu mistök, lærðu af því og ég hugsa 100 mistök sem ég gert í lífinu og guð þakki, bara ég þakka guði daglega fyrir öll þessu mistök sem ég hrúað á mig og gert alls konar auðlaleg pleppa mistök, hræðileg mistök. Þú veist. Og það bara glæða hlutinir og þeir alltaf sama klysja en eitthvað, ég lærði mest af því að gera þannig. Já, það samt þannig. Það þannig, bara sorry, þú veist. Það bara... En mér svo góð, hérna, myndlíkiki með, þú veist, ef þú ert með bara alla þína spotta, þú veist, bara, hérna, sjálfstraust, sjálfsverðing, þú veist, hérna, hugmyndir, ákvarðanataka, þú veist, alls konar svona. Og ef ég væri með alla spottana mína og ég myndi, þú veist, rétta þér einn. Það myndi mér líða vel, þú veist, ef þú getur toga mig í einhver átt, toga eitt spotta minn í svona, ok, þú veist, myndi fylgja þér í einhver átt og mér myndi líða vel með það, af því ég veit að þú bara sama hvað hvetur mig áfram, skilur við, þú veist, það myndir aldrei eitthvað svona reyna að draga úr mér, skilur við, en það eru bara margir sem að, þú veist, eru kannski með fólk í kringu sig sem að er bara órugt, neikvætt, þú veist, eitthvað svona ekki viss, Ertu við sem að vilja gera þetta, þú veist, þetta er ekki svolítið áhættusamt og hérna, þetta gæti nú verið asnalegt, eitthvað svona. Og ef ég myndi rétt allar spottanum mína og fólk vera að toga mig allar áttir, þú veist, þá væri ég bara að leifa öllum í kringum mig að ráða mínu lífi og gleyma bara að labba sjálf mína leið, þú veist. Þannig að umlega maður svona, já, svona kippir bara spottanum sínum að sér og velur bara vel fólkið sem að maður réttir spottanum sína. Já, nákvæmlega. Þá er maður, held ég, mun betur stöndur. Nei, þetta er bara klálega þannig, þetta er útrúlega flott svona hérna, myndlíking í alvörinni. Já, þú veist, þetta er einfalt, þú veist, af því að við getum bara valið að vera nóg fyrir okkur skilur. Þú veist, við getum valið hvort að við, hérna, lifum bara lífinu í volæði og vesenni og einhverju, eða ekki. Eins og ég gerir sjálf, ég bara hugsaði hver meins að deg og ég hef sagt að við marga áður, bara já val, ég fer inn í daginn, já kveð eða neikveð og ef ég fer inn í neikveð, það er náttúrulega bara dagurinn úksla leiðilegur, umferðin úksla pyrrandi, það er einhvern veginn konan í búðinu á dónuleg, þú veist, allt þetta, svo hugsaði ég að ég ætla að fara í ákveð inn í daginn og það er ótrúlega skrítið hvað mikið að tækifærum blómstra í kringum daginn, bara út af því ég hugsaði líka bara ábyrgðin leikur gjörsala hjá mér, ég bara gjörsala bara 100% val það hvernig dagur mun líta út og það er líka bara mikil svona hvað mikil frelsi að fatta að lífið liggur svolítið í manns höndum hvað ábyrgur maður einhvern veginn þú veist að þetta snýst allt það hvernig við hugsum og hvernig við gerum hlutina en mér langaði svona að lokum segja hérna skemmtilega sögu af hérna áður nú segir hérna okkur frá vinninum að þá væru við gerast til að heyra frá ykkur bara hvað var ég áhugavert að heyra þú veist, hvað við getum talað þú veist, einhverja fyrirspurnir sem þið hafið og endilega sendið á okkur Já, við líka, þú veist, samt svo fyndið við vorum ekki svo búin að taka upp þegar við opnum Facebooki Nei. Og við strax komið 3 pósta fólk sem ætlar að koma í þáttinn og við erum eftir að gera það einhvern tímann og við elskum að heyra við erum að gera þetta fyrir ykkur og okkur langar að heyra hvað þið eru upplega hvað er ykkur langar að ræða en ykkur áhugaverðir viðmælendur sem væri gaman að fá til að læra af Algjörlega. Spurja þessa djúpu spurninga og við komast í kor einingar í fólki sem er hann árangur í lífinu þetta er það sem við okkur langar að gera af því að, ok, ég ætla að skjóta hérnin ég hélt alltaf, ég væri bara ekki svona típa sem að næði árangri ég hélt bara í alvörni bara in my core að ég væri bara svona þessi fimmna típa ég væri bara tilbaka og hérna, þú veist, þorði ekki eitthvað svona, það er bara bull þú veist, leiðum að bara hefur réttu fyrir minnar og bara ok, ég kemst þangað, það er bara, það er í boði þú veist, þannig að hérna, þess vegna væri geggjað að fá fólk sem að við getum öll lært af, bæði við og hérna, bara blúprintið, þau bara, við bara fólk er að gera alls konar hluti sem að það byrjaði allt eins og við bara í maðan og mömmu okkar og svo bara komum við heiminn og það er ekkit, með sér bakurinn já, og það er líka eitthvað sem við ætlum líka stikla á í næsta þætti líklega með X-faktorin og þetta hver er með X-faktor og hvað það snýst en við ætlum ekki að fara nánar út í það núna eða hérna þú veist, fórnarlömskuna Já, það Sjá, er til, já. Við erum fullt að efni, en við viljum samt heyra frá ykkur líka Og bara endilega sendið í gegnum Facebooki eða Instagrami eða inn á Gmail okkar og það má vera, þú veist já. Og það má, hlýtur alveg nafnlendur að við fýli það eða ekki Algjörlega, við erum og, með normið podcast at Gmail Bara svona reynslisögur líka af ykkur og er gaman að heyra bara hvernig þið hafið náð árangri að gert eitthvað eða
hvernig þið komist í gegnum að líða eins og þið væri nóg og þorðið að gera mistök og allt þetta sem við erum búin að ræða í dag yes. Var ég gaman að heyra frá ykkur svona reynslusögur ég nærist því, slásu það bara, nei guð, það bara það sem við erum að ástæðan fyrir við erum að þessu bara það okkur langar að heyra frá ykkur og vera í takt við ykkur næringi að, segja okkur frá vinninum herri, já, ég ætla að segja ykkur á lokum að frá einum mjög góðum félaga mínum mjög mikilvæg fyrir mér þessi félaga því hann kendur mig margt, en þetta hundur en ég ætla að hérna, koma með eins og dæmisögu sem er kannski færi ykkur til að hugsa það er þessast hundur sem að liggur á palli og hann á nagla og hann ylfrar þú veist, tuðar ég var að liggja á naglanum hann liggur hann í 6 ár af hverju liggur hann á naglanum? Af hverju liggur hann bara á naglanum? Nei, sem ég alveg, hann ylfrar þú veist, þetta bara já, ég spurði, af hverju liggur hann á naglanum? Það er, ég veit ekki það er kannski það er maður stendur upp á honum, það er að vonda það byrja að blæða, þú veist Máli er, ástæðan fyrir hann liggur á naglanum er það að það er aldrei nóg óþægilegt fyrir hann að fara og ég hugsaði bara, þetta geti svo mikið yfirfært yfir á líf mitt og bara allra sem að tuða yfir lífi sínu þó alveg ekki vinnunum minna, ég er búin að vera í sér vinnunum í 5 ár og maður svona drullar úr helvítis vinnunni þegar hundur á naglanum bara tuðar mörgar og þetta aldrei nú óþægt fyrir ykkur að drullast til að fara þannig að ég myndi segja við ykkur sem eru að hlusta að drullast á naglanum og gera, þú veist taka stjórnina og hætta tuða og vera þreytandi eins og tölum við í byrjun og hérna, við lökum til að heyri ykkur í næsta þætti og endilega eins og segjum senda okkur post Gekka okay.